juon. Koṃwin jañjañ ta kiiō ṇe bōk ābuñōjṇōḷ in. Koṃwin jañjañ ta kiiō ṇe bōk ābuñōjṇōḷ in. A jidiñ etale ṃanwe etaḷọk tọwe watọwe jidiñ etoḷọk ijab likḷọk jidami pim. Ṃōk kabwij lañlañ in ñe eṃ nan kọrọ, nan kọrọ, nan kọrọ, nan kọrọ jotwōj. Nan kọrọ, nan kọrọ jotōkḷọk. Abuñuto an ṃōk kōrā tōppa taitōḷ jijet liej. A in ej jeplik towōj. A koṃeḷ en lale tok ḷeo bwe en dekake ri nim jab euttak in im katooj ādan nin, koṃḷọk rej ḷọk koṃ rej im raan ke, raan ke, āinwōt men kein ej raan ke ilo wa in. Raan ke wa in pinnin taṇe aṃḷeḷap bwiroro pinnin jikajekjek, jenoen jikajekjek in kijeḷā etmur. Ennọ men in iṃōttan ḷọk wōt eṃṃaḷañ irkwōle, 100 tok eañ, 100 tok rōk, 100 ṃani rej tiliē, ḷọk ej tiliē eole. Ak kōṃ kar jāle illik ejāl im moto me eljān aṃ kar kiki mejḷọk buñ iliṇṇo. Ṃōj jet āne kein āne letak eañ tak letak rōk tak juon im ej ḷap tak wōt murmur iar itōrwa kwōlọwi eaña kwōlọwi rōka jepḷatak amen ruo eo jokor ino ko jokor jokor ṇo ko pikpik kālọk eutiej kōjjān likin kappān liki jarrak ilo ṇa kōrā in. Wa ṃōn aj wa bōj im jerak epeḷḷọk wōjḷā dook tion im to in. Elipọpọñ ḷọk wōj ilo ḷọk ijin kōḷ. Kwōjerak jān wōt emejān kabbweḷọk ñan lọle, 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 lọlur. Kōtaan 8 im 8. Lọle, lọle, erool wa in kiiō im tōre eañ. Lọle, lọlur eḷañ in im jeje tak eañ, jeje tak rōk koṃ ro ḷọk ut rōk eañ. Emurmur iar ḷōmade in jepḷaak im wārik eañ lọyur iolik in aṃ im ḷọk ej. Ej jikrōk ṃaan wa in, āne pikar ej, a tutu elōñ ilọmṃan, tutu ej wōt lọbwij kōṃro, litabwi ta eo, litabwi ta in im ej jikrōk in, pọn in ej in tok ṃae jim in detal tōl eo, ejepḷatak eañ, ejepḷatak rōk, ejepḷatak jān bwik ie, bwik najeṇ ḷe kiiō wa, a kiiō, kiiō wa in ḷe kwōlej. Ej wetak wōt iar tak, bwijin mañ ṇe ibukon joḷọk, ikammej wōt ḷe kwōlej, eipin ḷe in im ṇọk elaḷ, ke juon ibōk ke. Iọkwe koṃ otemjej. Bar juon alen, Alele program eo an mejatoto im jān ḷeoretok mejatoto in kiiō. Program in ekōṇaan rejañ jabdewōt armej ikijjien aolepen ṃakūtkūt kein wōj rej waḷọk ijin. Āinwōt ke koṃ kōṇaan roñ im ke rej waḷọk ikijjien jabōn kōnnaan, bwebwenato ko, ak jabdewōt naan ko kajjitōk kaki ñan program in. Im elōñ eṃṃakūt ko koṃ naaj loi ijellọkin kein ko im rej pād iuṃwin tōl im oṇaake an Robert Reimers Enterprises, eo im ej kōṃakūtkūt aolepen eṃṃakūt kein an Alele program eo an mejatoto ilo wōt iaḷ in jake jebōl eo. Iọkwe koṃ otemjej ilo jọteen in rainin. Bar juon alen eñin Alele TV program epād ioon mejatoto in kiiō. Ej iwōj naan in karuwainene jān management eo an Alele ñan aolepen ro otemjej rej koba ilo program in ilo jọteen in. Āinwōt ke jouj naaj bar ippān doon im kōṃakūtkūt doon ilo mejatoto kein ad ilo peḷaakin Ṃajeḷ in im bōktok jet ṃakūtkūt ko jān likin laḷ in ad make. Eaorōk bwe kwōn jijet ippān program in ilo iien in kiiō im lale wāween eṃṃakūt kein wōj ro ej ukoktak jān doon. Kwōnaaj barāinwōt lo jet pija ko kōṃṃan ilo elōñ iiō remootḷọk, meḷeḷe ko meḷeḷeier, im ikkure ko wōj raorōk im remen in kaitotok limo me rej kōjerkak ṃanit ko ad kab kajin ko ad, eṃōj aer pād tok ioon mejatoto in kiiō. Kiiō program in epojak in naaj ijjino im ij lewōj naan in karuwainene in ilo etan management eo bwe eḷaññe kwōnaaj likjab jāne, ekwe enaaj aṃ jerata eo. Ilo iien in kiiō, jej itok bwe jen kōpeḷḷọk program in adwōj ilo jọteen in. Innām men eo ṃoktata jenaaj, eṃṃakūt eo ṃoktata jenaaj ṃadjake, naaj roñjake juon al jān jeran al eo ebuñbuñ me eto wōt an buñbuñ im kōn waḷọk ilo program in ajri ro nejimi im jej ṇa etaer jọdikdik ñan jọdikdik ilo ejmour. Al in aer raar likḷọke ilo tōre eo ke ekar lutōk kobban Alele. Jouj im roñjake ṃōk. Jej leḷọk ad naan in kaṃṃoolol ālikin adwōj roñjake al eo jān ajri ro nejidwōj, jọdidik ñan jọdidik ilo ājmour. Im ilo iien in, jejāmin pād wōt ak jenaaj eṃṃakūt. Kiiō jenaaj eṃṃakūt iuṃwin title in rej ṇa etan Pitōk Pein Bōbō im Jiṃṃa, kōn juon pija jān collection eo an Joke in Tape Room eo im ebōktok mejatoto ko ilo tōre ṇe 1920 ilo aelōñ in Likiep. Tōre in pija in ekar kōṃṃan ie. Pija in koṃij reiṃaanwōj im loe, ej pija in juon baaṃle an rūtto raṇe rej jijet ioḷap. Im koṃij lo aerro jijet. Ḷōḷḷap ṇe ituanbwij maroñ, im lōḷḷap ṇe ituan miiñ. In ajri raṇe wōj nejierro rej jutak ilōñ in ilo line ṇe iliktata kab ilo line kaṇe tok laḷ. Etan rūtto rein Jebwānōk kab Likwōjdik. Rūtto in Mājej, ak ekadik ḷap bwebwenato ierro, kōnke ḷōḷḷap ṇe, koṃij lo ej ṃōttan aḷap ro reḷḷap ilo aelōñ in Likiep, im ekar jino rakij Likiep bwe en majaaj im jipañ abkaaj raṇ ilo jabdewōt jerbal in plantation ko aer ke rekar kalōk aelōñ in Likiep. Ḷōḷḷap eo juon ṇe. Aolepen ajri ro nejierro er raṇe rej jutak. Bwinbwin tok jān tulōñ tuian miiñ ilo line ṇe ej jutak. Kōrā ṇe ikōjeptata, ituan miiñ lōñ, ilo line ṇe ej jutak iliktata, ej Ekar. Kōrā ṇe tok turin ej kōrā eo erūttotata nejin rūtto raṇe etan Anbwid. Im ḷeṇe ej jutak ioḷap ioon rūtto raṇe, me ewōr ajri ej jibwe, ekwe etan ḷeṇe Rojen, ippān lie ṇe erūttotata, me kein karuo niñeañ jān an miiñ. Ajri ṇe Rojen ej jibwe, ej ajri eo nejierro kōrā ṇe etan Petreak. Ḷōḷḷap in Petreak epād ippād wōj, ekar jerbal ilo jepḷaak im eṃōj an retire. Epād ilo teḷap ṇe eḷaññe kwō kōṇaan bōki meḷeḷe ko wōj reḷḷap, ajri ko wōj ñan ippān. Kiiō itok ñan anbwij maroñ lōñ tata, irōk ej Lijeṃṃan. Lio kein karuo nejin rūtto raṇe. Kiiō itok ñan line ṇe ej ilaḷ tata, me rej jijet. Tuan miiñ, Roland, Roland ej jibwin Thomas Makiti, kōjwōj kadik jeḷā eo ej jerbal ilo parish ṇe an Katolik. Juon iaan ṃōttan tikōn ro an eklejia ṇe. Im armej ṇe tok turin ej turin Roland ej armej lie ṇe ej jijet ej, ate ḷadik ṇe ej jijet me koṃij lo edik ej Johnson. Johnson epād ilo Likiep rainin. Im ledik ṇe kōjeptata irōk me ej nuknuk kilmeej ej Litroj. Kiiō ajri ṇe leḷḷap ṇe ej jibwe, me koṃij lo an Likwōjdik jibwe leḷḷap ṇe ej eoḷap jinen baaṃle ṇe. Ej etan Maria. Ledik eo edik tata jatin liṃaraṇe wōj koṃij lo er ilo pija in. Im Maria, ewōr juon nejin emour epād ippād wōj ej make wōt etan Brian deBrum, eo ej jerbal ilo transportation rainin. Im ekōn kapen im jerakrōk wa kaṇe waad wōj, a ej juon tikōn kiiō ilo Reformed Congregational Church. Meḷeḷe ko wōj an baaṃle in koṃ naaj jouj im kepaak Petreak, Brian, kab jabdewōt ro ututin kōrā raṇe wōj rej jutak. Eḷaññe ejjab, itok ñan Alele bwe Alele en kōmeḷeḷeik eok kōn laajrak in bwij ko wōj an liṃaraṇe liktak ñan rainin. Ekwe eñṇe pija eo ekar pojak ñan jọteen in rainin. Im pija ṇe ear kōṃṃan ilo iiō ṇe 1920 ilo aelōñ in Likiep. Eṃōj an rūtto raṇe jako, im elōñ iaan raṇe wōj ilo pija ṇe rejako ak ewōr jet ṃōttaer rej pād wōt rainin. Ekwe jenaaj likūt pija in kiiō, ak eḷaññe elōñ kajjitōk ko wōj tōr armej rein eṃōj ad kwaḷọk bwe ren diwōj meḷeḷe ko wōj reṃwilaḷ im koṃij jibadeki. Kiiō jenaaj eṃṃakūt im itok ñan adwōj aluje juon ikkure ilo tōre in program in enaaj bōktok jeran ikkure eo an ri-Kilbōtra ioon TUTA im Ikkure ṇe aer ekar kōṃṃan ilo buñūn International Night eo, ke ekar bar juon buñūn kileplep. Im ekar itaak bwijin group in ikkure. Ekwe, ñan ri Kilbōt ro ṃōttad ijekein, jouj im baj lale ṃōk aer kōmmeur ilo tōre in. Reiṃaan waj ṃōk. Jej kiiō leḷọk ad naan in kaṃṃoolol ñan ri Kilbōt ro ṃōttad ijekein kōn an kar baj eṃṃan aer ikkure ilo wāween nemāmein ikkure ko aer. Ak kiiō jenaaj kaṃṃoolol er im ilọk jān er im kiiō jej bar juon alen bōktok pija eo rej ṇa etan Jiṃor Ode Jipel Ra eo im Buñwōj. Pija in eḷap kajjitōk kake bwe en waḷọk kōn ke ej pedped ioon jerbal in karreo ilo meḷan kein ad bwe ej mour en likūt tūtūmpen ilo Ṃajeḷ in. Jerbal in karreo in jekar jiṃor ode jipel kake, ekar jab jet wōt armej. Mājro ekar jiṃor ode jipel ra eo im buñwōj. Jouj im reiṃaan wōj im lale ṃōk im ketal mejaṃ. Wōdājepel ra eo boñ wōj, jerbal eo ej kōjparok meḷan ilo aelōñ in Ṃajeḷ kein, Marshall Islands Environmental Protection Authority. Meḷeḷe eo ej jutak ippān naan kein, ej kūr ñan juon bōrokuk an aolep ñan kōṃṃane juon men enaaj kōjeraaṃṃane jukjuk in pād eo. Kain bōrokuk rot eo jej aikuj in ñan laḷ in ad ekāāl. Pija in ej kwaḷọk im kōmeḷeḷeiki jet iaan jorrāān ko rej itok jān an ṃōkaj an wōrḷọk armej kiiō. Elukkuun ḷapḷọk an jorrāān aelōñ kein ad kōn an ḷap an lōñḷọk armej. Ṃool, apañ in jān an lōñ armej ej bar alikkar ilo laḷ ko jet. Ñan waanjoñak, kajjojo iiō ilowaan iiō kaṇe 30 ḷọk ñan 40 rej pedotok, laḷ in enaaj aikuj ṇa wāween bar 85 million lōñḷọkin armej. Laḷ in emaroñ kabwe ñan kajjojo armej ie ilo ḷōmṇak wōt. Ak ilo ṃool, ejjab jokkun wōt juon ajeji im leto letak ṃōñā ko ñan kajjojo armej. Innām ilo naaj iiō ṇe 2036 laḷ rej naaj ban wōt maroñ kabwe ñan armej ro aer jān bwidej ko aer. Men in ekabūroṃōj āinwōt ke wāween eo kiiō in ioon Mājro. Bwe joñan an lōñḷọk wōran armej in i-Ṃajeḷ ikōtaan 3.2 im ioon 4%, eṃōj an ro retijeṃḷọk kōn timoon in armej ba bwe joñan lōñḷọk in i-Ṃajeḷ ej juon iaan lōñḷọk ko reḷaptata i laḷ in. Ilo ṃool eo, jeḷā ioon elōñ laḷ joñan jej jab maroñ bwini. Men eo jej kōḷmānḷọkjeṇ kake in bwe dettan koba in aolepen bwidej ilo Ṃajeḷ in ej 66.01 square mile wōt. Mājro in ej bōk 3.75 square mile jān total in. Men eo jen lukkuun watōk in bwe ejjab jokkun wōt juon peḷaakin armej ilo Ṃajeḷ in. Kōn an jab jokkun wōt juon peḷaakin armej, ekōṃṃan bwe en bukwelep im tarjan joñan kuk in armej ioon Mājro in wōt. Jej aikuj iruj kōn wāween in bwe jekdọọn ñe tallep in kuk in armej ilo Ṃajeḷ in enañin 200 armej ñan 1 square kilometer, km square, ak ilo Mājro in wōt, eṃōj watōke bwe ej 25,000 armej ñan 1 square kilometer. Āinwōt ba bwe wōran armej ioon 9.2 kilometer square in bwidej ej ilōñin 5,000 armej. Kōn ejja joñan ḷapḷọk in wōran armej eo ear waḷọk iṃaanḷọk wōt. Ilo ioḷapḷọk iiō ṇe 2000, wōran armej ilo Ṃajeḷ in enaaj ruo alen an ḷapḷọk im tōpar joñan ṇe 66,699 armej. Juon emaroñ kajjitōk im ba, ewi joñan an wōtwōt kein jiṃwe? Ekkar ñan imminene in jerbal, ekkā wōt an kūrṃool im jejjet ri-jerbal ro ilo planning office eo kōn wōtwōt kein ikijjien lōñḷọk in armej. Ñan waanjoñak, ilo kar 1970 eo, joñan lōñḷọkin armej in Ṃajeḷ eo me raar watōke ñan 1980 ear 30,875 armej. Im joñan eo bōnbōn eo ear lukkuun epaake joñan in. Jimettan in wōran armej in wōt raar jokwe ioon Mājro in. Ekkar bwe jen bar kwaḷọk kajjitōk in. Ekōjkan an lōñḷọk in armej jelōt meḷan ak aelōñ eo? Im ta wāween ko meḷan ak aelōñ eo ej ḷaanwōtwōt ie jān wōt an lōñḷọk wōran armej ie? Etke eḷap tokjān bwe jen kili jorrāān kein? Kōnke juon emaroñ lo bwe lōñḷọk in armej ejelōt wāween mour eo an armej ro ilo juon jikin. Bwe juon en peke ippān make ej ukōt im kōkōṃanṃanḷọk meḷan ak aelōñ eo an ke ak jab. Ejjeḷọk bar iaḷ ak jej aikuj pukot mejḷan apañ in ilo iien eo eṃōkaj tata im jab likūt kōttar. Aolep ri Ṃajeḷ ilo jukjukin pād in rej aikuj kile men in im ej aikuj bwe en eṃṃanḷọk ad kōllaajrake im ḷōmṇake mejḷan kōṃadṃōde apañ in. Ta meḷeḷein kōkōṃanṃanḷọk ad ḷōmṇake mejḷan kōkōṃadṃōde? Eḷaññe kwōḷọkōn baj jaṃbo bajjek juon iaan jota dikdikḷọk kaṇe rej itok, kwōn kab lukkuun ṃōk baj kalimjek joñan an apañ aṃ ṃakūtkūt im pukot kōjkan bwe waan ettōr ko ak kaar ko ren jab iuun eok. Juon in waanjoñak in an nana aer kar karōk peḷaakin āne in. Ejja āinwōt ikijjien jikin ak nien dān in idaak eo limed im bar jet iaan men ko eḷap ad aikuji. Ejjab kar jejjet karōk aer bwe ren eṃṃan. Innām enaaj ṃōkaj an jorrāān meḷan ak aelōñ in ad bwe elukkuun baj innitōt im ṃōkaj aer jorrāān kiiō. Jorrāān in ej itok jān nana in aer kar karōk peḷaakin aelōñ in im kōn an ettoon im jokded barāinwōt. Jorrāān in meḷan eo, COVID. An ṃōkaj an lōñḷọk oran armej ekōṃṃan jorrāān ko reḷḷap ñan aelōñ eo. Jet iaan jorrāān kein rej: juon, jukjukin pād eo eban joñan lōñ eo ie. Elutōkḷọk nien COVID ko ak wāween ko jet āinwōt jikin jikuuḷ ko iṃōn taktō ko. Nōṃba 2, eṃōkaj an maat jabdewōt ioon aelōñ eo im ebane kabwe ñan aolep armej. Im jilu, ejjino an waḷọk menọknọk im ettoon meḷan eo ak aelōñ eo kōn COVID ko rej kwaḷọki nañinmej ko. Baj reito reitak ṃōk ipeḷaakin Mājro in. Enañin aolep jikin emṇọkṇọk mejaṃ kōn joñan an menọknọk im ettoon. Jen keememej bwe kajjojo ej kōṃṃan ettoon. Jen jab kōjatdikdik ke enaaj erreo meḷan ko ad eḷaññe jejjab kajiṃwe jikin ad kopejpej. Kopej rot kein jej kōnono kaki. Kopej kaṇe rej kōṃṃan kattoono. Joñan kopej eo ej kōmṇọkṇọke turin ṃōko iṃōd, parijet, iṃōn jikuuḷ ko, im jikin ṃaakūt ko etar jān joñan. Waan ettōr ak kaar ko rej ejjoḷọk iturin iṃōn jokwe ko rej waanjoñak in kopej ko me ebōd jikier. Bar juon waanjoñak ej kein jerbal ko jej loi iturin iṃōn wia ko ak iṃōn jerbal ko an kien im rej mour im ejjoḷọk. Kopej rot kein reban makuṇḷọk im erom bwidej. Kopej ko me eḷaptata ad loi ipeḷaakin Mājro in ej kuwat in koḷa im pia kab plastik kab jodi im tiin ko im men ko āierḷọk wōt. Joñan aer lōñ jeban bwini. Jet kein waanjoñak in kopej rot ṇe me reban oktak im erom bwidej. Kopejpej, jitaaḷ in Mājro. Juon ejjab aikuj reilọk ijoko ko jān apañ in kaḷ eo ilo Mājro in ñan jeḷā kōn an jab jejjet wāween ad kopejpej. Etar jān joñan an poub ri-jerbal ro ilo iṃōn injin jaroñ eo eḷap an Mājro in kōn aer aikuj etale baṃwiin kaṃḷo ko ie jān aer boñ. Kaḷ im menọknọk ko jet rej deḷọñ im kabuñi paip in kaṃḷo ko an injin in jaroñ kein. Kopej kein rej itok jān ad jerwaane im kopejpej iaar in āne in. Eban wōr eṃṃan ewaḷọk ñan erreo eo an jukjukin pād in ad wōj. Im ilo an lōñḷọk oran armej, enaaj āindein an ḷapḷọk kopej im naaj āindein an menọknọkḷọk im ettoonḷọk aelōñ in ṃae iien kōjwōj ej jiṃor ippān doon im wūdejepeḷ. Āinwōt ba karijer ippān doon im karreo im dāpij erreo an meḷan ko ad raan otemjej. Ṃool, kien eo an Mājro in ej bōk eddoin juḷọk kopej ko ilo jikin ko eṃōj kaalikkari ilo meḷan aelōñ in. Ak elukkuun pen an kien eo etale bwe en jab menọknọk iaad im lọjet eḷaññe kōjwōj ej jab jiṃor ippān doon im jab jokpej ilọjet. Kōn men in, jen jouj im jab kōpepej iaad ak ilik ñe jej aikuj juḷọk kopej ko kupiid. Etar jān joñan an lōñ armej rej kabōd jikin aer kōpepej. Rej kōpepej jabdewōt jikin. Bōlen āindein ṃantin Ṃajeḷ. Ekar eṃṃan ilo tōre ko me ear ejjeḷọk kopej in aelōñ in pālle kaṇ bwe aolep kopej in aelōñ kein ad remaroñ oktak im erom bwidej. Rainin elōñ armej wōt rej kōpepej iar im ibarijet. Ak kopej kein rej kopej in ṃweiuk in pālle ko me reban jako kōn ke rej kōṃṃan jān plastik im men ko jet me rebaijin im rej lukkuun kọkkure meḷan ko ad im eḷaptata lọjilñiṃ ad. Eḷap an kabūroṃōjṃōj bwe wāween in ekọkkure ājmour eo ad wōj jiṃor im barāinwōt aiboojoj eo an aelōñ kein ad. Ta unin? Kōn ke jet iaan kopej kein rebaijin im kōn ke jejeḷā bwe aolep jikin ko remenọknọk im eọjal kopej ie ej ijo kij in nañinmej ko rej pād ie. Baijin im kij in nañinmej kein remaroñ deḷọñ ilo dān in idaak ko limed im ṃōñā ko kijed. Ebar wōr ke wāween eṇ ekauwōtata ñan mour ko an baaṃle ko ad ijellọkin wōt wāween in ejelṃae kōj rainin. Ilo an lōñḷọk armej in Ṃajeḷ in rainin enaaj aikuj barāinwōt bwe en ḷapḷọk ad kōmeḷeḷeiki im katakin doon im en ḷapḷọk jikin taktō ko, jikin ikkure ko, im men ko jet jaikuji ñan kōbwe aikuj ko an armej rein rej ḷotak im rūttoḷọk. Jejeḷā bwe ej dikḷọk wōt bwidej ñan jikin an armej jokwe im mour. Ia eo jenaaj kalōki men kein ie? Lale ṃōk rainin an jabwe jikin jikuuḷ ñan ajri lōñlōñ ṇe rej rūttotak. Jejjab ba wōt kōn an naaj jabwe ṃōñā ñan er. Enaaj itok jān ia wūjkinan ṃōko iṃōd ke eṃōj ad juok kāān aelōñ in? Ak enaaj ewi wāween an lōñḷọk ek ñe pān inde ṇe aer kibwij im rūprupe wōd ko ilo ṃōḷoon Mājro in? Wōn ejjab ba ewōr jet kain wōd ko rejeja rej eddek im mour ijekein rej rūprupi im kibwiji? Innām enaaj ewi joñan aer eddek ālikin aer rupi wōd kein? Ejjab jeṃḷọkin in, jeban bar loi, remaroñ ḷot. Ilo an lōñḷọk armej ekaliṃṃan jokwe kōn aer lōñḷọk ekōṃṃan bwe en dikḷọk bwidej ñan jikin ikkure ak kōṃōṇōṇō ko jet. Raan kein elukkuun pen ellolo jikin picnic kōn wōt an obrakḷọk aelōñ in kōn armej. Joñan ijeṇ iṃaan Laura ej booḷ aolep jeṃḷọkin wiik otemjej. Ilo iien in kiiō jekōṇaan kōmeḷeḷeik koṃ ke pija in juon jenaaj lale batok eṇ karuo ilo jeṃḷọkinḷọk pija in. Bōtaab ilo iien in jenaaj kajjioñ ṃōk bōk kōj ñan meḷan Tahiti. Aelōñ in Tahiti. Āinwōt ke ebar to ad wōj roñjake ke bar ri Tahiti rejeḷā ikkure im jet kaṇ wāween aer ikkure. Ekwe, jenaaj bōktok juon jeran ikkure jān Tahiti kiiō iṃaan mejadwōj. Im ikkure ṇe raar kōṃṃane ilo tōre eo ekar lotok kobban Alele, Festival of Art eo ilo Townsville, Australia. Lale ṃōk. Ekwe jej aikuj in leḷọk ad naan in kaṃṃoolol jar kaṇe meñe rejako, rejjab liki eo in armej iṃaan mejed kiiō, bōtaab jen kar eṃṃakūt eo an aelōñ in Ṃajeḷ in ke ekar kobaḷọk ippān bwijin laḷ ko ilo Pacific in ñan aer wōj idajoñjoñi ṃanit ko aer im ikkure ko aer im kajin ko aer. Ekwe, jekar baj loi kaṇe meḷan im kaṃṃoolol jar ṇe. Ak kiiō, jenaaj eṃṃakūt im bōktok ṃōttan eo kein karuo, ejja ilo jiṃor wōde jipel, ra eo im buñooj wōt nemāmi in karreo eo ej buñleplep ioon Mājro rainin me jej kobaik peid wōj im jiṃor ippān doon. Āinwōt ke meḷeḷein naan in jiṃor wōde jipel, jiṃor jerbal ippān doon. Bwe jeraaṃṃan ko wōj kab ājmour ko ren waḷọk. Eñṇe enaaj ṃōttan eo kein karuo. Jouj im lale ṃōk. Jikun rot eo jekōṇaan in ie. Ak wāween mour eo eṃṃan in pād in ie. Kajjitōk eo in kiiō. Jekōṇaan ke kain mour rot in ñan ilju im jekḷaj. Bwe āindein an jorrāān im ettoonḷọk wōt meḷan kein ad. Bar juon jikin jej aikuj etale ej lọjet ṇe. Bwe ilo an dikḷọk bwidej, enaaj ḷapḷọk an armej jibadek lọjet ñan bōk mour jāne. Innām jej aikuj tiljek im kōjparok ilo ad bōk kobban lọjet ṇe ad. Ejjab an ioon meto juon im ruo wōt jerbal in etale bwe ren jab tue im kọkkure lọjet ṇe ad. Jen aolep jiṃor bōk kuṇaad ilo men in. Bwe ilo an lōñḷọk armej in Ṃajeḷ, jenaaj lo an ḷapḷọk kōmarōk lọjet ṇe im kōṃṃan an maatḷọk ik. Barāinwōt laḷ ko reḷḷap, enaaj ḷapḷọk aer tue meto ṇe ad im bōk jān kobbaer ñe emaat ilo jikin āñōd ko aer. Jān joñan ṇe ñe jej loe rainin. Ebar wōr men eḷap tokjān bwe jen kōnono kake. Kilen karreo eo. Karreo eo ej wāween eo ñan bōbrae nañinmej jān waḷọk ilo juon jukjuk in pād. Wāween in ej tiljek ilo joḷọk kopij. Tiljek kōn jikin kopijpij im men ko ejirḷọk wōt kein. Innām jen ṃōk etale wāween kein ilaḷ. Tiljek ilo joḷọk kopij. Ebar wōr jet kain kopij ko jej aikuj ḷōmṇak kaki āinwōt bwidej in lọjien armej. Kopij rot in ettoḷọk bar kauwōtata im baijin āinwōt kopij kein ej kab ṃōj ad kwaḷọki ilōñ. Eḷak lōñḷọk armej rej eṃṃakūt tok ñan Mājro in, ej jelōt im kọkkure ājmour eo adwōj kōnke ejabwe iṃōn kōppojak ñan armej. Innām armej rej koon pād ijet in lik kab ar im kōppojak. Eñin ej ijjinoin jet iaan nañinmej ko. Āinwōt nañinmej in pidodo kōn an ḷọñ ko bōktok bōktak kijin nañinmej kein. Ekkā an waḷọk nañinmej raan kein kōn wōt wāween in. Ak ilo lukkuun ṃool eo, epidodo an nañinmej in ilọk lọje waḷọk. Kilen dein an mijin pidodo lọje ijjino im waḷọk. Ñe ebar juon ajri ej pijek imeḷaaj ak ibuḷōn mar, ālikintok ak juon ḷọñ ejok ioon bwidej eo, innām bōk kij eo ñan ṃōñā ko kijin ajri eo. Ajri eo ebar ilọk lọjien im ebar pijek imeḷaaj im ḷọñ ebar jok ioon bwidej eo an. Innām ḷọñ eo ebar bōkḷọk kijin mej eo ñan ṃōñā ko kijin ajri eo ak ro jet ipeḷaakin. Im āindein an wōnṃaanḷọk im ṃōñāñeḷọk nañinmej in pidodo lọje. Jeraaṃṃan bwe kien eo an Mājro in ej kajjioñ kabwe iṃōn kōppojak ko ñan kajjojo baaṃle ko rej jokwe ioon Diuli jān Alwal ñan Beach Park. Ejja āinwōt program eo mayor eo an Ebeye ear kōṃṃane ilo 1971. Im jejeḷā bwe enaaj kanooj pen an kien kōṃadṃōde bwe kajjojo baaṃle en wōr aer iṃōn bwidej. Jejeḷā bwe kien in an aelōñ in Mājro in ej kile bwe wāween kein rej waḷọk jān wōt an lōñḷọk armej ak ejjañin jejjet kilen kōjparok erreo an aelōñ in. Im bwe elukkuun pidodo an naaj ṃōñā ñe nañinmej ko reḷḷap, eḷaññe rewaḷọk ioon Mājro ak ioon epejain. Juon iien kōnono kōmro ar jurōlañ kōṃṃane raan ko ḷọk, raan ko jeṃaanḷọk, kōmro ar kōnono kōn ṃakūtkūt ko me rej kōṃṃan wōnṃaanḷọk ikijjien jipañ jukjuk in pād eo an ilo Mājro in ikijjien iṃōn kōppojak ko. Im ekkar ñan jet nōṃba raar kōpooji ilo local government, ejjab aolepen armej ro ioon Mājro in elōñ aer ṃōn kōppojak. Kwōmaroñ ke kwaḷọk jete oran nōṃba eo kwaar lo jurōlañ in kōn ekkar ñan nōṃba armej ro me ejjeḷọk aer iṃōn kōppojak i Mājro? Ewōr enañin joñan in 105 ak armej ejjeḷọk aer iṃōn jidik. Ejjañin lōñ aer iṃōn jidik iuṃwin enañin bōlen kōptata in 10 iiō. Sewer system eo epoḷmen im jejjet kōjerbale ej juon iaan men ko enaaj bōbrae an ajeeded nañinmej. Eṃōj watōke bwe sewer system eo CIP ej kalōke enaaj dedeḷọk ilo May in. Bōtab bwe en eṃṃan an jerbal men in, eaikuji bōro ko jān jukjuk in pād eo. Ippān bōro ko in ej aikuj wōr iien katakin armej kōn kilen im wāween kōjerbale sewer system eo bwe en jejjet im poḷmen an jerbal. Ekōjkan an men in ekkejel ippān an ḷap wōrḷọk in armej ioon Mājro in im dān in idaak. Jaar kōnono ṃoktaḷọk kōn wāween an technology rōjañ kōjerbali wāween jokpiji men ko renana ñan ājmour ilo wāween ko rejjab jiṃwe. Men kein rej ṇa etaer toxic. Ñe ejjab jiṃwe jokpiji, remaroñ deḷọñ im baijini dān ko ibuḷōn bwidej. Ilo an kun dān eo jān kien eo eoḷap, dān kein eṃōj an baijin in deḷọñ ie, epidodo aer deḷọñ ilo paip in dān in idaak ko. Bar juon jikin jorrāān ej itok jāne ej jān septic tank ko. EPA ej bōk eddoin etale dān ṇe limed ilo Mājro in. Ej etale im lale ñe ewōr men kein ie: bacteria, kij, chloride, dān in jọọḷ, nitrate, im chlorine, ak jerej ko. Im eṃōj lo bwe ekijkij dān in idaak ṇe limed. Kij eo ekauwōtata ṇa etan coliform, eṃōj loe ilo aolepen sample ko raar aini ilo allōñ ko rej jeṃḷọkḷọk. Coliform ej juon kain kij eo ej waḷọk jān bwidej in lọjien armej im kibween men in mour ko. Eḷaññe ewaḷọk kij in ilo dān ko limed, innām meḷeḷein bwe eṃōj an kij in bwidej in lọjien armej im kibween men in mour kōbaijini dān eo jej idaak ie. Ejjab aikuj waḷọk coliform ilo 95% in sample ko eḷap eḷaññe jenaaj katak kake iuṃwin juon iiō. Im ikijjien sample ko reddikḷọk, eban jerbal men in ijoke eḷaññe ejjab pool ḷōmān kōṃṃane ekkatak in etale eo kōn coliform im ewi joñan an pād ilo dān eo. Wāween ro tōllọk er rej aikuj ḷōmṇake aer kakkutkutḷọk bwe en tiljek aer etale men in. Eban alikkar ke ewōr coliform eḷaññe ruo wōt alen ad etale 100 milliliter in dān eo jej bōk jān juon jikin. Jebūroṃōj bwe eṃōj an wōtlọk laḷḷọk eṃṃan in dān eo limed rainin. Āinwōt ba bwe ettoon im kijkij dān ṇe jej idaak ie rainin. Ilo aolepen jaṃboḷ im dān ko EPA ear aini im ekkatak kaki, jidik wōt ijo ear eṃṃan jān ijo enana. Ekkar ñan joñan bwinbwin ko raar alikkar. Ejjab men in wōt, kij in coliform eo eṃōj an alikkar bwe ej kij eo ej kōṃṃan nañinmej in iaḷ eo im nañinmej eo ilo bōtōktōkin armej. Im bwe ekkā an waḷọk nañinmej rot in ippān ajri. Innām jen ṃōk kōḷmānḷọkjeṇ kōn men in ilo an lōñḷọk wōt armej. An ṃōkaj an lōñḷọk armej elukkuun ḷap kōṇaan ñan meḷan im meto ko ad āinwōt jaar roñ ilo men ko rej jeṃḷọkḷọk. Ilo an lōñḷọk armej ioon Mājro in enaaj ḷapḷọk ijo jej kōṃṃane bwe jen maroñ kabwe aikuj kein aer. Ijoke jen likūt wōt kōjatdikdik im jab kijerrinebbweer. Ej wōr wōt Mejḷan apañ kein. Ṃoktata, ej aikuj wōr bōrokuk ikōtaan kien eo an kajjojo aelōñ im kien eo ioḷap. Kein karuo, bōrokuk in jej aikuj loloorjake bwe en jejjet kitien. Meḷeḷein, eḷaññe ekkar bwe en kōṃṃan kakien ñan kien eo, business ko, im kajjojo baaṃle ikijjien kajejjet im katiljek kilen joḷọk kwōpej ko. Innām kien in en kōṃṃan im ejaak kiiō. Kein kajilu, ej aikuj wōr ad ḷōmṇak ṃaanḷọk ñan iiō kaṇe iṃaan. Meḷeḷein bwe jen kōṃṃane juon karōk eo eweeppān me ej kūtbuujtok iiō kaṇe rej itok. Wāween ko de kein me renaaj maroñ kaṃool jabōn kōnnaan in ad eo me ej ba, jiṃor wūdejepel, raeo buñwōj. Wāween ko de kein bwe jen maroñ bōbrae jorrāān in ebuñūt kōj. Kōnke lukkuun ṃool ke ebar ejjeḷọk eṇ ejorrāān ijellọkin wōt kwe im ña. Kiiō program in ebūroṃōj in jiroñ ajoke im jaar tōpar tōre eo ilo program in me enana tata me rej ba lukluk jab an kilaad, meḷeḷein eṃōj kōk iien ko ad ippān doon. Laḷ in epata bwe ej iien tok ak enaaj kōjkanke lukluk jab an kilaad. Jej leḷọk ad naan in kaṃṃoolol ñan ro raar tiljek ippān program in im likatōttōt jān jinoin an kar ebbōkak ioon mejatoto in liktak ñan tōre in im jaar tōpar tōre in jej watōke bwe enana lukluk jab an kilaad. Im jej karuwainene eok ñan Juje in laḷ. Eḷaññe eṃṃan, lale kwaar jako bwe program in ejāmin okpā jān ṃaan mejaṃ, to āinwōt kōjparok in ej jutak ilikin. Enaaj aṃ wōt bōd eo eḷaññe kwōjāmin bar jepḷaaktok im kobatok ippān program in. Naan in kaṃṃoolol ko adwōj reḷḷap rej ilọk kiiō ñan jikin kein tōllọk ier. National Park Service eo, eo ej bōk aolepen eddo ko ikijjien program in, im ñan Joachim Devereux Memorial Telescope Region eo, eo ekkā adwōj lo pija ko an me rej bōktok kobban iiōlōñlōñ ko remootḷọk. Im ñan Robert Reimers Enterprises, eo adwōj to āne tometo ikijjien mour ṃanit jeraaṃṃan ekobatok College of Micronesia School of Tropical Agriculture and Science kab ro otemjej tōllọk ier me rej jurōk program in jān iien ñan iien. Adwōj naan in kaṃṃoolol ej ilọk ñan er im eḷaptata ñan RRD eo kōjwōj ej mour iuṃwin tōl im oṇaake eo an iuṃwin taitōl in Jake Jepel eo.